Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Захаровсем кил-тӗрӗшри ӗҫсене яланах шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Сцена ҫине тухса рольсене калӑпласси вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ. 40 ҫулта ӗнтӗ семӗнче 42 ҫул карӗ пӗтӗмпе те 45 роль вылянӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ тӗп рольсем пулнӑ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Кил ӑшши» кӑларӑм. Ӑна пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 19 сехетре пӑхма пултаратӑр.